කියනවා සෙට් එකටම කවුද අපිත් එක්ක ඔන්ලයින් ඉන්නේ දාන්න බලන්න මෙසේජ් එක. Thank you. Tadi game එක ටිකක් පරණ game එක. game එක පොඩි ආතල් එකක් තියෙනවා. ඔය අපිට YouTube එකට line දාන්න බෑ. ඒක YouTube එකට download නැහැ නේද? Thank you. අපි නම් යමු ගේම් එකට. පටේන Sherlock ගේ වැඩ බලන්න. එහෙනම් අපි යමු Sherlock ගේ වැඩ බලන්න. වීඩියෝ ෂෙයා කරලා කට්ටිය සබ්ස්ක්‍රයිබ් දෙන්න අනිවාර්යෙන්ම. අපි බලමු Sherlock වැඩකාරයාද කියලා. කොහෙද මේ ඉන්නේ? මං හිතන්නේ මූ තමයි. මම හිතන්නේ ඩයල් එක තමයි Sherlock. Holmes. මොකද්ද ඒ කරන්නේ? කාටද වෙඩි තියන්නේ? Holmes, will you stop that? You are utterly mad. Stop, Holmes! Is that you, Watson? Yes, of course it is. And you almost killed me. Nonsense. I was aiming for the vases. Blindfolded? Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate.
Ah, Lestrade. What is it this time? He can see me. Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. A gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered. A sailor, most probably. What happened here? Oh, Mr. Holmes, how could you? It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning. I couldn't think of a better use for it. You're out of your mind. I missed 4 out of 10. Given you were blindfolded, that was very good. Can I have a try? Am I the only sane one here? I suppose that Watson is right, Inspector. A little brain work would be preferable now. Do please tell us more about Black Peter. Peter Carey, born in 1845 and 50 years old. An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia. Retired in 1884 with a small fortune. He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Road in Sussex. It was where he lived for 6 years, where he was found dead yesterday. Has the investigation already begun? Yes and no. In fact, this crime is so mysterious that I would prefer you to join me down there. Give me half an hour to prepare, Inspector. Take your time and join me there. I have to go through the yard first. The merry men struck again. What have they done this time? They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes. I should have Mrs. Hudson here. එහෙනම් යමු ඉස්සරහට අපිට ඇඩ් එක ඔබන්නේ කියලා බලමු මොකක්ද මෙතන තියෙන්නේ කියලා මම හිතන්නේ අපිට හොයාගන්න තියෙන දේවල් තමයි එකක් තියෙන පොදුනේ ඩවල් එක බලමු අපි යමු ඉස්සරහට බලන්න බලමු මේ හරිය කවුද මේ hello. Oh, what a mess! What a terrible mess! බයනද? පිට බයනද? ඉන්නජ මචං කොහමද? ගොඩක් කාලෙකින් බෝ දැක්කෙත් නැහැ. මෙතන A map of London and the surrounding area. I cannot leave yet. I am not finished here. මෙතන තියෙන අපිට හොයාගන්න බලමු. ආච්චි මෙතන ඉන්නේ දැක්කේ. කරන්නේ නැත්නම් බලමු මෙතන මෙතන හොයාගන්න මුකුත් නැහැ. මෙතන තියෙනවද? නෑ නෑ. අපි බලමු. දුරදක්නයක් නෙමෙයි තියෙන්නේ. අම්මට හුදු. Sherlock කියන්නේ මාර ඩයල් එකක් තමයි. මම දුරදක්නේ තියලා දින්න තැන කොහමද? ආයෙ පාරක් බලමු මොකක්ද ඒ කියලා හරියට. කැල්ලක් කොල්ලනේ කැල්ලක්. කියන ඉස්සරහට. අපිට විතර මාරු හොයාගන්න තියෙනවා. අපිට හදමුනේ කොල්ලව වයස පාටයි ඉතින් පොඩ්ඩක් මොරල්ලයක් දාලා මේක හොඳයිද මේ කොණ්ඩ කට් එක කොහමද ෂර්ලොක්ට සෙට් වෙනවද මේ සෙට් වෙන්නේ නැහැ මේක සෙට් වෙන්නෙත් නැහැ නේ මේක යා දානවා නිකන් මේක හොඳයි ඩයල් එක ටිකක් කල්පනා කරන වැඩිනේ ඒක හොඳයි මේක සෙට් වෙනවා ඊට පස්සේ රැවුලට කොහොමද රැවුල මේ රැවුල පාරනේ මේක සෙට් ඉතින් මේක ගන්න ඊට පස්සේ ඒක සේව් කරලා අපි දාමු කිට් එකක් කොල්ලට
ඒක විතර පාරන පාටයි සෙට් එක. ඒක තවුලක් නෑ. මේක හොඳයි. පොඩි ලුක් එකක් තියෙනවානේ. එහෙනම් අපි ඒක දාමු. එහෙනම් මෙන්න ෂර්ලොක් ඉන්නවා. එන්න කොලනේ ෂර්ලොක්. ආයෙක තනියම නේ. ඉවරයිනේ දැන්. කොහොමද? මෙන්න ෂර්ලොක් වැඩේ හරි. අපි යමු එළියට. කොහෙද අපි දෙන්න තියෙන්නේ? එහෙනම් අපි ගියා එළියට. අපි යමු එහෙනම් ප්‍රශ්න විසඳන්න. කොලනේ ෂර්ලොක්. වීඩියෝ ෂෙයා කරලා සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න වරින් හරි. කන්ටිනියු දෙමු. Mr. Holmes, I'm over here. Come on. මොකක්ද මෙතන වෙලා තියෙන්නේ? බලමු. ඊයකෝ බන්න කියනවා. ප්‍රශ්නයක් නෑ දැන්ට වටේ න. මම හිතන්නේ මේ හරිය මර්ඩර් සීන් එකක් ගිහලා තියෙනවා. ඒවා බලන්න වෙලා තින්නේ. Mr. Holmes? පොලිස් ඉද්දි තමයි අපිට කතා කරන්න ෂර්ලොක්ට. ඔය ෂර්ලොක් කියන්නේ වැඩකාරයෙක්. යමු බලමු. ෂර්ලොක් නෑ. Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body? It's sacrilegious to leave him here like this. As soon as we can, Mrs. Carey, I assure you. Allow me to introduce you to Mr. Sherlock Holmes. He's a detective. No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes. My condolences, Mrs. Carey. Thank you, Mr. Holmes. Anything? Madam, can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder? At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible scream. But I thought nothing of it then. He would scream all the time when he was drunk. Do you remember at what time you found your husband's body? In the morning, at around 7 o'clock, I noticed the cabin door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it. At around 10 o'clock, I dared to glance in through the door and... Oh dear. Can you please tell me what occurred on the evening of the murder? Well, Peter got drunk in the evening. He was in such a terrible temper. Usually, whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out. Was your husband accustomed to receiving visitors? Oh, no, I don't think so. I mean, he didn't really have many friends. He lived quite an isolated life here after his retirement. ගැන මේ ගෑණිගේත් මූ එක එක දේවල් බලනවා. මේ ගෑනට නොතේරෙන්න. ආයෙත් චෙක් කරන්න නැත්ත අපිට. මේක බැලුවා. දාන් ඉන්න මාළේ මොකක්ද කියලා බැලුවා. මෙරලා ඉන්නේ වෙන කෙනෙක්. මේ සර්ච් කරන්නේ වෙන කෙනෙක්. කොහමද මොලේ කොල්ල? තමයි ෂර්ලොක් කියන්නේ. ඔතේ ඉන්න කුරුල්ලවත් බැලුවා එහෙනම්. මොනවද බලන්න තියෙන්නේ තව එකක් මේකක් තියෙනවා මොකක් කරේ මග ඇරලා දිනන අපිට මොකක්ද මග ඇරලා මල් වාසේ You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy.
but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that? You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards. That is indeed what happened, Mr. Holmes. How extraordinary. Thank you, madam. Mr. Holmes? Peter Carey's body is inside the cabin. We took care not to touch anything. The door is locked. Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence. Ah, good thinking. Hello. What is it, Lestrade? It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes. Let me see. These scratches are fresh. You're right. Someone tried to force open the door. I swear these scratches were not here yesterday. Our mysterious visitor came here last night. Well, he's not the man for the job. This lock is not a difficult one. Perhaps he did not have the right tool. What a terrible way to die. Someone drank from this glass recently. Someone drank from this glass recently. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. Sherlock game. So I thought මේකේ පර්ස් එකේ මුකුත් නැහැ දැනට නා. එක්සිට් යනවා. Rum, a sailor's drink.
It seemed that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death. දැන් හම්බෙන්න කලින් දෙන්න බීලා තියෙනවා. Rum, a sailor's drink. මේ මෙතන හරි මෙතන අපි චෙක් කරා. අපි බලමු වෙන සයිඩ් එකක්. හරි එතන අපි චෙක් කරා අපි බලමු මෙතන එන්න කලින් අන්තිමටම මෙතන බලමු. The Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded. Harpoons for hunting whales. මෙතින් මේ සත්තු මරන්න ගන්න එකකින් තමයි ඩයල් එකට ගේම දීලා තියෙන්නේ. මෙතන තුනක් තිබිලා තියෙනවා කොහොම හරි. එකක් තමයි අර බඩ පසාරු කරගෙන ගිහිල්ලා තින්නේ. අපි බලමු මෙතන පෙට්ටිය ඇතුලේ මොනවද තියෙන්නේ. ලොකේ සපොත් දෙක තියෙනවා. Peter Carey's boots. They look to be a size 8. ඇත්තටම සයිස් එක 8. Old navigation instruments, nothing interesting. මාලිමාවක් තියෙනවා. අපි දාමු මේක දාලා බලමු මේ අහල පහල මොකක් හරි දිනනවද කියලා. නෑ. අපි ගෙලින් යමු මෙතනට. මෝඩර් එක වෙච්ච තැනට. බලමු මොකද වෙලා තියෙන්නේ. The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. Good morning වේවා. එකෙන්ම good morning. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon. Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon. This wooden handle is plain and solid. This wooden handle is plain and solid. This blood is from the pool underneath the dead body. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed. JHN are probably the initials of the owner of this notebook. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches.
the ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. මෙතන ඉවර නැහැ. මෙතන තව තියෙනවා මොනවා හරි අපිට මිස් වෙච්ච එකක්. ඒකයි මෙතන මේ මෙහින් පෙන්නන්නේ. මෙතන තියෙනවද කියන්නේ? ඔව් මෙතන ඉවරයි. මෙතන තාම පෙන්නන්නේ නැහැ. මෙතනක් තියෙනවා. මෙතන මොකද්ද පෙන්න? Someone drank from this glass recently. Someone drank from this glass recently. check කරලා ඉවරයිද? Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his murderer. Size 8. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. අපි හොයාගත්තද මෙතන අපි යමු නෑ නෝනා ගාවට බලමු නෝනා ගාවට ගියාට පස්සේ මොකද කියන්නේ කියලා Who could do such a thing? My poor husband. දැන් අපිට තාම හරියටම සාක්ෂි හම්බෙලා නැහැ සාක්ෂි ටික හොයාගන්න ඕන මොනවා ගන්නද කාඩන් එකේ මුකුත් නැහැ ඇත්තටම හොයාගන්න බලමු දැන් ප්‍රශ්නයක් නැහැ තාම ගේම තියෙන අර ගේ ඇතුලේ තමයි බලමු තව අපිට කොහෙද මිස් වුනේ කියලා කොල්ලනේ ඔයාලා දන්න කවුරු ඉන්නවනම් දාන්න මෙසේජ් එකක් මේක සර්ච් වෙලා ඉවරයි මේක මම හිතන්නේ ඒකයි කොළ පාට වෙලා තියෙන්නේ මෙතනත් හරි මෙතනයි ප්‍රශ්නාර්ථ ලකුණක් තියෙන්නේ The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. map එක බලන්න ඕනේ Dundee. Dundee. Hammerfest. It's a whaling map. එල මැප් එකේ වැඩෙත් ඉවරයි. ඔව් මං හිතන්නේ මේ කොළ පාට වෙන්න ඕන මොකද දැන් මේකෙත් අපිට පේනවා කොළ පාට වෙලා දෙනවා. මෙතන කොළ පාට වෙලා නැහැ තාම. මෙතන තියෙන්නේ මොකද්ද? The tooth of a sperm whale.
probably from one of Peter Carey's catches. එතන අපිට පේන්නේ නැති මොකක්ද දෙයක් තියෙනවා. අපි බලමු දැන් එළියේ ඉන්න පොලිස් කාර්ය මොන හරි දන්නවද කියලා. Have you finished inspecting the crime scene? අතන මේගොල්ලෝ බලාගෙන ඉන්න Mr. Holmes? හොයා ගන්නකම්. හොයා ගන්න වෙනවා කොහොමද? හරි. මෙතනත් වැඩේ හරි. ඩෙඩ් බොඩි වැඩේ හරි මේ යට තියෙනවා යට තියෙනවා. එතන මොකද්ද තියෙන්නේ අපිට? මේක ඉස්සලා චෙක් කරා මම හිතන්නේ. අම්මා. මේ තියෙන්නේ ෆෝන් නම්බර් වගේක් තියෙනවාද මොනවද මේ ෆෝන් නම්බර්ද නෑ නේ ෆෝන් නම්බර් නෙමෙයි. කොහොමද කෝඩ් ගියා. These abbreviations mean something, but what? ටැබ් එක ලා මොකද්ද මෙතන කරන්නේ? අපිට හොයාගන්න තියෙන්නේ හරි ඒක. ඔව් මේ සීන් එක තමයි තියෙන්නේ. Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. සෙල්ලන් නැහැ කොල්ලනේ සුපිරි මොලයක් තමයි ෂර්ලොක් කියන්නේ. අපි බලමු මෙතන කම්ප්ලීටඩ් කියලා වැටලා තියෙනවා. දැන් බලමු මේ පැත්තේ. මෙතන හරියට නැහැ. මේකත් අපි චෙක් කරනවා මෙතන මොකද අපිට මිස් උනේ. Rum, a sailor's drink. අරක බෝතලේ රම් නේ. Someone drank from this glass recently. Someone drank from this glass recently. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. Maker. මොකද්ද මේ හදන්න තියෙන්නේ? මේ පයිප් බටයක් තියෙන්නේ. කොහොමද මේ සිගරට් බොන පයිප් බටයක් තියෙන්නේ? කොහෙද ඒක දාන්නේ? රොටේට් කරන්න රොටේට් කරන්න ඕනේ. आने नेवक මොකද්ද रोटेट करूँगा तो बहे हमारू
ෂර්ලොක් මගේ මාවත් ඉස්සුවට නැතරම් ෂර්ලොක් හරියන්නේ නැහැ. එතන අපි ඒක හදන්න ඕන නැත්නම් අපිට මේ මිනිමරම හොයාගන්න බෑ. අමර විකුම් කොහමද මචං? ගහින්දා පොඩ්ඩක් යමු එළියට බලන්න මොකද තාත්තේ කියලා බලන්න. පොලිස් කාර්ය මොනවද දන්නවද? Mr. Holmes? නෑ මං හිතන්නේ අපි මේ කොහෙ වෙනකන් ජෝඩුවේ එළියටලා බලන් ඉන්නවා. අපි යමු. මැරිච් එක්කෙනයි ගෑණිය බලන්න. අපි බලමු යා මොනවද කියන්නේ කියලා. අපි දැන් ගොඩාක් දේවල් හොයාගන්න තියෙන අපිට එකම එක තැන තියෙන අර පාරුවක් වගේ තියෙන එක හදන්න ඕන අපි. බලමු මේ ගැන මොකද කියන්නේ. Who could do such a thing? තාමේ කියන්නේ දෙන්නේ ඇත්තටම. ඉතින් මේක හොයාගන්න ඕන. තව එකම එක තැන තියෙන එක හදන්න බෑ. ඒක අමාරුයි ඇත්තටම. හිමීට හදන්න ඕන. යම් ගතන් ටිකක් හයියන යන්නේ. ඉන්නවා ෂර්ලොක්. ඉන්නවා ෂර්ලොක්. යම් පැතුල් දෙන්න. එකක් හරි අපිට තියෙන්නේ මෙතන. The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. පර්ස් එක ඇතුලේ මොනවා හරි තිබිලා තියෙනවා ඩයල් එකේ. මොනවද මේ තියෙන්නේ? මොනවද? මොනවා කියලාද හිතන්නේ? This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. මේක ඇත්තටම හදන්න ඕන. මේ මොකක් වගේද බං? පේන මට හොයන්න. මොකද මේ නැවක්ද? මට නිකන් අර වතුර සද්දයකුත් ඇහෙනවා මං හිතන්නේ නැවක් වෙන්න ඕන. ඒක හදන්න දන්න කවරින් මම දාන්න බා මෙසේජ් එකක් YouTube එකේ පැත්තෙන්. ඉක්මනට දීපන් අයිඩියා එකක්. tobacco leaf. අරක තිබලා තියෙන සිගරට් වල හරි කැඩිච්ච නැවක් බං. ඒක තමයි මේ එනම හදන්න තියෙන්නේ මං හිතන්නේ. හදනවා කියලා කොහෙන්ද මං හදන්නේ? මේ මොකද්ද බං මේ මෙතන තියෙන්නේ? අපිට මේක හදන්න ඉස්සරහට යන්න බෑ. එන්න මේක කොහොමද හදන්න වෙන්නේ? කැල්ල හැදුවත් හදන්න. මේක ගන්න පුළුවන්ද? මේ දින්නේ බං මේකට දානේව මේ දින්නේ. මෙතන දින්නේ මේ පයිප් වටයක් ඇත්තටම. කොහොමද බං මේක හදන්නේ? නෑ අනෙක් පැත්තට මෙන්න නැව. එතන මචං තියෙනවා මේ කොළ කෑල්ලකුයි මේ සිගරට් බොන මං හිතන්නේ දුම් පයිප් එකක් තියෙන මෙතන. අපිට මේ දෙක විතරයි හොල්ලන්න පුළුවන් අනිත් එකක්වත් හොල්ලන්න බෑ. red
පල්ලයට දාන්න පුළුවන් මේක දාන්න පුළුවන් කිසිම අයිඩියා එකක් නැහැ රොටේට් කරන්න පුළුවන් විකුමා මොකද හිතන්නේ අයිඩියා ගන්න නැත්නම් මොකක්ද මෙතන ගන්න मैं मेरे को मान रहे क्या कैले तीन वहाँ पड़ेगा गेम में Sherlock की वाला गान में नाचने एक අපිට මෙතන විතරයි මම වාගන්න දී මිනිහවත් අපි චෙක් කරා ඔක්කොම ටික ෆයිල් එකේ ඔක්කොම ටික චෙක් කරා The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. Look, put a metal balance. I cannot leave yet. I am not finished here. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. Rotate the object in direction This aroma is familiar, but to recognize it, I must construct my associations in one picture. Rotate and move from the clear picture.
රොටේට් කරන්න කියලා විතරයි තියෙන්නේ. මේක රොටේට් කරලා මේ ඇතර පේන විදිහට හදාගත්තත් ඇති මම හිතන්නේ. මේ පැත්තට පේන විදිහට හදාගත්තා වුණාට ආයෙ තමයි මෙහෙම බැලුවාම පේන්නේ නෑනේ බං. මේ විදිහට පේන්නේ නෑ. අම්මර මේ තියෙන්නේ මේක මම මේ කෙරවලට දාලා හදන්න තියෙන්නේ මම හිතන්නේ මේක දාන්න මම මේ විදිහට මම දාලා හදන්න තියෙන්නේ ඉස්සලා බං ගන්න මේ කොලේ තමයි මේ නැවේ පිටිපස්සේ කෑල්ල මම හිතන්නේ මෙහෙම ලයින් එකක් මට හිතන විදියට ඉස්සලාවනේ මම ගන්න. මේ කැලේ වල මේ කැලේ සුත්තන උදන්. ඉස්සෙල්ලා යනවා ඉස්සල්ලා නැවේ කෑල්ල ආව බං ගන්න පිටිපස්සේ මේ නැවේ මේ පොඩි කෑල්ල තමයි මේ පිටිපස්සේ කෑල්ලට එන්නේ උඩ කෑල්ල කොහෙද මේ කොලේ බං පැත්තට විතරයි කරන්න පුළුවන් දෙපැත්තට විතරයි මේ බුම්බට උඩට යටට විතරයි කරන්න පුළුවන් Yes, this is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors. තනත් හරි බං විකුමා නෑ තනත් හරි ඔය එක තැනක් තියෙනවා බං මෙතන බලන්න මෙතන මොකද ගන්න මෙතන බැලුවානේ පේන්නේ නැති මොන හරි තියෙනවද මෙතන නෑනේ The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches.
the ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. එතනත් හරි මචං. දැන් මොන ලබ්බද්ද මං ආයෙ කරන්න තියෙන්නේ? It seems that the garden was well maintained. ටැප් එක ගහන්න කියන අපිට ටැප් එක ගහන්න කියනවා. එන්න මේ සපත් දෙක ඩයල් එකේ අපි හරි ඉස්සලා ගත්ත එක ඔව් මං හිතන්නේ Well, Mr. Holmes, හොයාගත්තාද? what do you think? I think that we are lucky And why is that? because of last night's attempted break-in. Oh, you've lost me. It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why, return tonight, when they will be better prepared. Aha! So what do you propose? We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us. එහෙනම් අපි වැඩේ කරා. ඉවරයිද කියන්නේ එහෙනම්? අපි යමු. We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. සාමාන්‍ය වන්දේ නෑ. දැනට නම් ඉවරයි. අපි යමු බලන්න මේ නැති වෙච්ච මිනිහාගේ ගෑනු කෙනා ගාවට. ඔව් මම දැන් අපි මිෂන් එක දැන් ගොඩාක් ඉවර කරලා තියෙන්නේ. Was Peter smoker? Is this your husband's tobacco pouch? I'm not sure. It might be. But he hadn't smoked in a very long time. අතන ගෑනි දන්නෙත් නෑ හරියටම. The garden is very large and well maintained. Do you employ someone to look after it? It is true, there is a lot of work, but my husband took care of it himself. ගෑනුට පැතයක් Thank you, madam. මැරලා නෑ මරලා. එතන අපිට මේ වීම ගහන්න දවරක් කරනවා. යමු අපි. මට මේ ඔක්කොම වඩා මට ෂුවර් නෑ මේ ගාඩන් එකේ ඉන්න ඩයල් එක. මෙන්න මූ ආවෙලේ ඉඳන් මේන්නයි කියන්නේ ඩයල් එක. අඩිපාරවල් සෙට් එකක් තියෙනවා මේ හරියේ. කාගේද මේ අඩිපාරවල්? බලමු අපි අර අතන ඇතරම සපත්තු කුට්ටමක් ගත්තා. ඒ සපත්තු කුට්ටම සයිස් එක 8. අපි බලමු මේක මෙතනට සෙට් වෙනවා. ඇත්තටම These නැහැ. boots don't match the footprints. These footprints appear to be quite large. ඔව් මීටර වඩා ලොකු එකක්. දැන් බලමු මෙතන තියෙන්නේ. ඔව් මේක මැච් වෙන්නේ ඇත්තටම වෙනස් සපත්තු දෙකක්. අපි සපත් දෙක හොයාගන්නවා. උන් දෙන්න දාන් ඉන්නේ සපත් දෙක දන්නේ නැහැ. ඔයාගේ වැඩ නෙවෙයි. Mr. Holmes? පොලිස් කාර්යත් කොහොමද අපේ නම කියන්නේ? සපත්තු. Old navigation instruments, nothing interesting. එතන මෙතන මොකුත් නැහැ.
අපි මේ විනාශ අපද්ද ආයෙ පාරක් චෙක් කරලා බලමු. ඒ සම්පත්තිය අපිට ආයෙ චෙක් කරන්න දෙන්නේ නැහැ. අපි මේ මිෂන් එක ඉවර කරපු නිසා. Thank you. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's දැන් මේක catches. අපිට බාර දීපු හින්දා කොහොමත් මේක හොයා ගන්නවා වෙනවා. දැන් ලැජ්ජාවේ පණයක්. Sherlock ගේ නම්බර් ඉවරයි නේද? We need to find a good place for an ambush. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. පොඩ්ඩක් මේ වටේ බලමුකෝ. මේක චෙක් කරානේ ඉස්සෙල්ලා. මේ ළඟ ඉන්න එකවත් චෙක් කරන්න නැත්තම්. ඒක නම් මොකුත් වෙන්නේ නැහැ. These footprints appear to be quite large. ලොකු සපත්තු දෙකක්. අපි යන් චුට්ටක් උඩ පැත්තට. උඩ පැත්ත අපි බැලුවේ නැහැ අතරම. Mr. Holmes? ඒ නමක් තියෙනවනේ පොලිස් කාර්. අපි යන්නේ ගෑණි ගියාම ආ දන්නවද? Who could do such a thing? තාම දන්නේ නැහැ. Poor husband. මේ පැත්තේ පොඩ්ඩක් චෙක් කරලා බලමු. අතන මේකට යන්න බෑ මේක. උකුලෙකුත් තියනවාද කොහෙද ළඟ? ගෑණි අප්සෙට් එකේ ඉන්නේ. දැන් යන්න පුළුවන් අදස්සට. දැන් යන්න බෑ. මෙතන ඉන්න ඩයල් එකෙන් කාවර ෂුවර් නෑ. මොකද මන් දන්නා This looks like the perfect hiding place. මෙතනින් බලන්න පුළුවන්. මම හිතන්නේ මිෂන් එක හරිද? ඇත්තට මේ ජනෙල පිටිපස්සෙන් බලන්න පුළුවන්. මේ පවර් දීපු එක ලස්සනට ගේම දීලා තියෙනවා. Sherlock කියන්නේ ඇත්තටම කොල්ලනේ ඇල්ටේෂන් බල්ලෙක්. අමර අචින්ත කොහමද මචං? ආව් ඇත්තට මේ ජනෙලෙන් පේන ඔක්කොම දේවල්. මම හිතන්නේ මරන්න ආව ඩයල් එකක් මෙතන තමයි. Did you hear that? මොකද්ද මේ වෙන්නේ මචං? There's someone there. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Police! Hold it right there. Mr. Holmes, come and see what we've caught in our net. Mr. Holmes, where are you? Are you coming? All right, my fine fellow. Who are you and what are you doing here? You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocence? And what are you doing in his cabin? Shall I tell you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you. What is your name?
John Hopley Nelligan, but I didn't. Do you deny that you came here yesterday? No, but yes, it's just that I couldn't. I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't. I'm not. It's a terrible mistake. Enough. You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But in light of recent events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Sherlock කාලා ඒකටත් ගේම දෙයි. අපේ කොල්ලා යනවා. ගන්න එක තියාගෙන ඒක තමයි වන් ඉරවන මට හිතුණා බං හැබැයි. ඌවත් එච්චර මීටර් නැහැ. අපි බලමු ඉස්සරහට ගිහිල්ලා. ඔව් සාමාන්‍යයෙන් අර පොඩි කොල්ලා නම් එහෙම කරන්නේ කොහොමනාවක් නැහැ නේද? අතන අපි ඉන්නේ කොහෙද පොලිසිය ඉන්නේ. අපි යන් ඔබ කිව්වා හරි විකුණ මේ පොලිසියට ඇවිල්ලා තියෙන දැන් අර කොල්ලත් එක්ක ප්‍රශ්න කරන්න. ඒ ප්‍රශ්න කරන අතරතුර මම හිතන්නේ මේ ඕකේ විස්තරත් මම හොයයි. මම ඒ වගේ ඩයල් එක. ඒයි බම් මේ මිනිහා පේන්නේ නැති. Dia bilang ini apa ini? Mana pula dia lah. Ini apa ini? Ini. Kami nak game में का main menu gila. Ini apa ini tu gila ni pak? Aku kaya ini bila mak kita mangi dan keyboard deh. Good morning, Mr. Holmes. Can I help you? Good morning, Constable. I would like to speak to the fellow who was arrested at Woodman's Lee last night. Ah, the young man. He's waiting in the interrogation room. You can go straight through. His belongings are held in the evidence room. Thank you. බලපන් තාමත් එහෙමද කියලා? එහෙනම් මදිද? At your service, Mr. Holmes. Mr. Holmes? පොර කොල්ලා හොයාගෙන යන්නේ. These are the suspect's belongings. මෙතන අපි මරිච්ච තැනදී හොයාගත්ත සාක්ෂි ටික. A pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin.
a handkerchief with the initials JHN. මොකද්ද මේ මුද්ද මචං? මේ මුද්දෙත් ගහලා දිනවා මේකත් සර්ච් And කරලා. partner, කොහොමද Sherlock ගේ 1883. වැඩ? විකුම් මට කියපන් මේ මං කියන එක දැන් ඇහෙනවද කියලා? From R. Dawson. To my friend, Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. The notebook that we found on Peter Carey's cabin floor. These abbreviations mean something, but what? අපි එතන සර්ච් කරන ඔක්කොම ටික සර්ච් කරා. ටැබ් එක ගහන්න කියලා තියෙනවා. ආයෙම හරි එක්කම. හරි මුද්ද වැඩේ හරි. These are the suspect's belongings. These abbreviations mean something, but what? අපි යමු වෙන ඉස්සරහට. Locked. ඒ දොර ලොක් කරලා තියෙන්නේ. අතන අපිට පල්ලෙහාට යන්න පුළුවන්. අපි යමු වෙනම් පල්ලෙහාට. කොහෙද මේ ඇවිල්ලා තියෙන්නේ? මම හිතන්නේ මේ මෝචරියද? පොලිසිය මෝචරියක් නෑ. Locked. අපි අර කොල්ලා හොයාගෙන යන්න ඕන මොකද විස්තර දැනගන්න. කොල්ලා තමයි ෆෝන්. මෙන්න ඉන්නවා කොල්ලා. මෙන්න ඉන්නවා ඩයල් එක අම්මට ඔය දාලා තියෙන්නේ. එහෙනම් අපි ප්‍රශ්න කරමු ලොක්කාගේ. නෝට්බුක් එක ගැන. අපි ඉස්සෙල්ලා මුගේ බොඩි චෙක්අප් එකක් දාමු. අපි බලමු ඩයල් එක මොන වගේද කියලා. ටැප් එකේ ඉඳලා බලන්න ඕන, කැප් එකේ ඉඳලා බලන්න ඕන, ඔක්කොම ටික බලන්න ඕන. Sherlock කාලේ කොහොමද දෙන වැඩ? මු බොත්තමත් බැලුවනේ දැන් ඉන්නේ. අපේ තුවාල තියෙන අතරම. Does this notebook belong to you? Yes. But where did you find it? I did not know. I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? Oh, no. I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. Sherlock අනිවාර්යෙන් ගේමක් අහම එකට අපි බලමු පීය. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan,
Did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill anyone. මූ දන්නේම නැහැ කියනවා. ඉතින් බලමු මුද්ද ගැන. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. ඉතින් මෙතනින් හරි එක තෝරගන්න ඕන ඇත්තටම මොකක්ද? එක වැරදි. දෙවෙනි එක වැරදි. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. ඒකත් වැරදි. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. මොකක්ද තුනද? හරි. The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from a partner. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine. මූ වෙන කපටියා මේ අර මුද්ද ගැන කියලා මුද්ද කාගේද කියලා හැවා. මොකද මුද්ද තිබ්බේ එතනනේ. මූ කිව්වා මුද්ද ගොඩක් වටිනවා. කායද කියලා ආපුවාම මූ අන්තිමට කිව්වා මුද්ද උගේ කියලා. The ring is mine. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine. ඒකත් වැරදි ඒ උත්තරෙත් වැරදි. So, Mr. The ring is mine. ඒ උත්තරෙත් වැරදි. So, Mr. Nelligan, The ring is mine. මොකක්ද එහෙනම් උත්තරේ? ඒකත් වැරදි. so, Mr. Nelligan, The ring is mine. ඒතර උත්තරයක් නැහැ නේ එහෙනම්. so, Mr. Nelligan, The ring is mine. එතන උත්තරේ දෙක දැම්මා තුන දැම්මා දෙක. උත්තරේ මොකක්ද එතන? තියෙන ඔක්කොම දැම්මා. so, Mr. Nelligan, The ring is mine. ඊයේ ගහන father's jacket. no, Mr. Nelligan. I believe that the ring had belonged to your father. Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Furthermore, the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else, most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Well, I will see you soon, young man. Please, let me go. I'm innocent. කොල්ලට යන්න දෙන්නලු අහිංසකයිලු. මෙතනත් අපි තෝරන්න ඕන හරි එක. වීඩියෝ බලන් ඉන්න කට්ටිය ෂෙයා කරලා සබ් එකක් දෙන්න අනිවාර්යෙන්ම. I need to stage a reconstruction. I'm sure that Watson would be happy to oblige. බලමු මෙතන.
මේ ඉන්නේ කොල්ලගේ විස්තර ටික අපි ඔක්කොම අරගෙන තියෙන්නේ. What am I doing here? I've done nothing wrong. What am I doing here? I've done nothing wrong. අපි යමු එළියට එහෙනම්. Mr. Holmes? නැත්නම් පොලිසිය කවුරුත් අපිට මොකුත් කියන්නේ නැහැ කොහෙට ගියා. කවුදර ඩයල් එක? Locked. පල්ලෙහාට අපි ගියා. At your service, Mr. Holmes. අපි ප්‍රශ්න කරා එහෙනම් අපි යමු ඉස්සරහට. අපි වෙලා තියෙන්නේ guys මට විනාඩියක් අපි යමු එහෙනම් ඉස්සරහට වතුර ටිකක් බීලා ඉන්න ගියා. පට්ට කැස්සක් ආව එක. මම හිතන්නේ මේ ගෑණිව හම්බෙන්නේ නැහැ. Who could do such a thing? My poor husband. නැතරම ගෑණිව හම්බෙන්නත් නේ. අපි බලමු. මෝඩර් එක වෙච්ච තැනට තමයි යන්නේ. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. ඔන්නාව අපේ ගෙදරට මෙන්න බල්ලා මෙන්න බල්ලා Brave Toby, the best nose in the British Empire. අපි බලමු දුර දක්නෙන් මොකද්ද මෙයා බල බල හිටියේ කියලා. අම්මට සිරි කොහොමද ෂර්ලොක්ගේ වැඩ? ෂර්ලොක් ගේම් ගහනවානේ සුපිරියට. කොහොමද මූ ඩයල් එක තියලා තියෙන දුර දක්නේ මං හිතුවේ තරු බලන්න තියලාද කියලා. මෙන්න වලිග තරුව. මේක තමයි වලිග තරුව. මූ අම්මගේ ඩයල් එක. This is where I keep my post.
That is not the one I need. That is not the one I need. That is not the one I need. මං හිතන්නේ මේ අපිට යන්න වෙනවා අතන්ට පොලිසිය තිබ්බ තැනටම යන්න වෙනවා මං හිතන්නේ මොකද එතන අපිට මගහැරිච්ච දෙකක් තුනක් තියෙනවා කොහෙද හරි F1 එක ගහලා find the part අපිට තම හම්බෙලා නැහැ මම හිතන්නේ ඔව් හරියම ඔව් සාක්ෂියක් හම්බෙලා නැහැ හම්බුණාද ආයා පොලිසියට කොල්ලනේ At your service, Mr. Holmes. යන්න බෑ These are the suspect's belongings. මෙතන අපිට මොකක් කර මිස් වුණා A pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. A handkerchief with the initials JHN. These abbreviations mean something, but what? Locked. What am I doing here? I've done nothing wrong. මොකෝ කියන්නේ මේක දාලා එල්ලවන්නු බල්බයක් තියෙනවා වීඩියෝ බලන කට්ටිය ෂෙයා කරලා සබ් එකක් දාන්න ඕනේ හිතන්නේ මෙතනත් නෙමේ තියෙන්නේ මෙතන මොකක්ද මෙතන හොයාගන්නද මොකක්ද ඒ කියලා තමයි හොයන්නේ
අද රැට සෙට් එකක් ආ හොල්මන් ගේම් එකට. අපි යන් අර ඉස්සෙල්ලා හිටපු දෙලට යන්න. ඔබට බල සෙට් එක හොයාගන්න තියෙනවා. මේ ඔයගොල්ලන්ට පේන දේ උඩට මිෂන් සෙට් එකක් තියෙනවා. These footprints appear to be quite large. එතන අපි ඔක්කොම හොයාගන්න නැහැ තාම මේ එතනක් තියෙන සම්පූර්ණ කරන්න තැන් හොයාගියා. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. Who could do such a thing? My poor husband. ඒක කොච්චරලා ගේම් එක පැය විනාඩි 27ක්. එහෙනම් guys මම live එක end කරනවා. අපි ආ තව ටිකකින් set වෙමු. විකුම මේ රැයට set එකක් අනිවාර්යෙන් අද රැයට. උගේ මූණ බලහන්කෝ බං. සිරාවටම බං. මේ එහෙනම් විකුම මම තව ටිකකින් පුළුවන් නම් live එකක් දාන්න. පොඩි වැඩක් තියෙනවා මේ රැයට අනිවාර්යෙන් set එකක් අපි හොල්මන් ගේම් එක දානවා. ඒකෙන් අනිවාර්යෙන් set එකක් මට live වෙන්න බැරුව ගියා මේ දවස් ටිකේ මේ net එකේ පොඩි කේස් එකක් තිබ්බින්දා වෙන අපි තව ටිකකින් සෙට් වෙමු නැත්නම් අද රැට අනිවාර්යෙන් සෙට් වෙනවා. එහෙනම් ලයිව් එක බලන් ඉන්න කට්ටිය අනිවාර්යෙන් වීඩියෝ ෂෙයා කරලා සබ්ස්ක්‍රයිබ් දෙන්න අනිවාර්යෙන්.